Lamsogo Swrangchatini Kokborok koktwmao ang norokni logi tongo Urmi Debbarma, tabuk jorani Kokborok koktwmarok wngkha. Tini koktisalo Agartala Tripurani Lahar Rwkakhung Kokchap nogo thwi rwmani sikhathai khlaijakha Bilonia Togetherness ni luajimung bai. Bilonia Togetherness mothani luajimung bai TRTC Complex Krishnanagar Agartala o phungni damchar hai taman jorani simi kaisa thwi rwmung sikhathai khlaijakha koktisalo. O salni pandano chengsai rwkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. O salni pandao montri okrano karwibo manjakha Pura Nigomni Mayor Deepak Majumdar, TRTC ni Chairman Abhijit Deb no khobwi, TRTC ni Vice Chairman Somor Rai no khobwi kubuni adaprok. যে রক্তদান শিবির এখানে করা হয়েছে, বিলোনিয়ায় যারা ত্রিপুরাতে টুগেদারনেস করে এখানে সবাই এসেছে। আমি সবসময় বলি যে ত্রিপুরাতে বিলোনিয়ার যারা বিশিষ্টজনেরা আছেন, আগরতলায় কিন্তু ওরা প্রতিষ্ঠিত ব্যক্তি সব। প্রথমে প্রতিষ্ঠিত ব্যক্তি। আমাদের ঈর্ষা হয়, ঈর্ষা হয় না যে তা না। যে ওনারা এত দূর থেকে এসে সেটা অ্যাডভোকেসির জায়গায় হোক, ডাক্তারের জায়গায় হোক, শিক্ষাঙ্গনে হোক, সব জায়গায় কিন্তু কৃষ্টি, সংস্কৃতি, সব দিক দিয়ে বিলোনিয়ার একটা বিশেষ দাম, যেটা বিলোনিয়াতেও ওনারা দেখাতে পারেননি, সেটা আগরতলা এসে ওখানে কিন্তু ওদের কৃষ্টি সংস্কৃতি সেটা ওখানে দেখাতে পেরেছে। আমি বিশেষ করে রামনগরে আমার অবাধ বিচরণ ছিল 70 দশক থেকে। সেই 70 দশকে আমি প্রায়শই বলতাম আমাদের মেয়র সাহেবকে যে, "আরে, এখানে তো আগে এরকম কেউ নেই, সব চলে গেছে, সব বিলোনিয়ার লোক এসে রামনগর পুরো দখল করে নিয়েছে।" যাই হোক, এরকম বিষয়টা। তো যে কোনো লোক যে কোনো জায়গায় যেতে পারে, কিন্তু we are all united. আমরা সবাই ত্রিপুরাকে এক ত্রিপুরা, শ্রেষ্ঠ ত্রিপুরা গড়ার যে প্রতি আমরা নিয়েছি আমাদের সরকার, সেভাবে আপনারাও কাজ করছেন। এবং বিলোনিয়ার থেকে আসা যারা, তাদের থেকে কিন্তু আমাদের অনেক আশা, কারণ ওনাদের মধ্যে যে ইন্টেলেক্ট বা ট্যালেন্ট আমি দেখেছি, সত্যি তার প্রশংসার দাবি রাখে। বিভিন্ন ক্ষেত্রে শুধু ডাক্তার, ইঞ্জিনিয়ার বা ওকালতি নয়, অন্যান্য জায়গায় যারা আছে, আমি অনেককে দেখতে পাচ্ছি, যাদের আমি জানতাম না ওরা বিলোনিয়ার থেকে। যাই হোক, এভাবে পরিচয়টা পেয়ে গেলাম। তো আজকের এই সুন্দর যে এই মুখ্যমন্ত্রীর আহ্বানে আপনারা যেভাবে এই রক্তদান শিবির এখানে করেছেন, আপনারা জানেন যে কিছুদিন আগে ইলেকশন এখানে হয়ে গেছে। ইলেকশনের কারণে একটা স্বল্পতা, রক্তের স্বল্পতা, বিভিন্ন যে আমাদের ব্লাড ব্যাংক, প্রায় 11টা থেকে 12টা সরকারি ব্লাড ব্যাংক আছে, দুটো বেসরকারি ব্লাড ব্যাংক আছে, সেখানে স্বল্পতা দেখা দিয়েছিল। আমি অত্যন্ত খুশি যে আমি একটা ছোট্ট আবেদন খালি রেখেছিলাম, সারা ত্রিপুরাতে একটা রেনেসাঁস যেন এসে গেছে, সব জায়গায় সমস্ত যেসব আমাদের স্কুল, কলেজ এবং আপনাদের মতো যত সংস্থা, আমাদের পার্টি থেকে আরম্ভ করে সবাই কিন্তু এই রক্তদানে এগিয়ে। আমি যারা রক্তদান দিচ্ছেন তাদেরকে তো ধন্যবাদ আগেই জানিয়েছি, এবং যারা এই রক্তকে ওনারা ব্লাড ব্যাংক থেকে যারা এসেছেন, ডাক্তারবাবু এবং অন্যান্য সহকর্মীদের, ওনাদেরকে ধন্যবাদ জানিয়ে আমি আপনাদের সুস্বাস্থ্য কামনা করে আমি আমার এই আলোচনা এখানে Koktisalo Rahul Gandhi no MP achukthaini norwi rwmano kebengwi Tripura Pradesh Congress ni bwkhaktwi Circuit House gana amchaini Gandhijini mangthongni yakung yaphango thangwi Satyagraho chobani samung bwtang songchajakha. Rahul Gandhi no MP achukthaini norwi rwmani yagulo abono kebengwi Tripura Pradesh Congress bodolni phaisingtwi Circuit House ganani Gandhi murti thaio Satyagraho choba tangbwtang songchajakha. Modi সরকারের প্রতিহিংসামূলক রাজনীতির বিরুদ্ধে, মোদী সরকারের প্রতিহিংসামূলক রাজনীতির বিরুদ্ধে। করো। রাহুল গান্ধী আগে বাড়ো। রাহুল গান্ধীর বিরুদ্ধে মিথ্যা অভিযোগ। तेरा गुंडा राज नहीं चलेगा। মোদী সরকার শেম শেম। দেশের গণতন্ত্র হত্যাকারী মোদী সরকার নিপাত যাক। দেশের গণতন্ত্র হত্যাকারী মোদী সরকার নিপাত যাক। এই মোদী, তুমি জেনে রাখো, রাহুল গান্ধীর বিরুদ্ধে মিথ্যা ষড়যন্ত্র করে কংগ্রেসকে রোকা যায় না, যাবে না। এই মোদী সরকার, তুমি জেনে রাখো, রাহুল গান্ধীর বিরুদ্ধে বিরুদ্ধে মিথ্যা অভিযোগ এনে কংগ্রেসকে রোকা যায় না, যাবে না। মোদী সরকার। আপনারা জানেন, আমাদের জাতীয় কংগ্রেস নেতা রাহুল গান্ধীর বিরুদ্ধে গভীর ষড়যন্ত্রে লিপ্ত হয়েছে। দেশের গণতান্ত্রিক শক্তিকে পরাভূত করতে রাহুল গান্ধীর সদস্যপদ সংসদে খারিজ করে দিয়ে রাহুল গান্ধীর তার যে গণতান্ত্রিক প্রতিবাদ, এই প্রতিবাদকে থামিয়ে দেওয়ার চেষ্টা হয়েছে। দেশের দুর্নীতির বিরুদ্ধে আওয়াজ তুলে রাহুল গান্ধী দেশবাসীকে সংসদের ভিতরে বিজেপি সরকারের দুর্নীতি ফাঁস করে দেওয়ার যে অভিপ্রায় নিয়ে সেখানে কথা বলতে চেয়েছিলেন, তাকে থামিয়ে দেওয়ার ষড়যন্ত্রে তার সদস্যপদ খারিজ করে দেওয়া হয়েছে। এ নিয়ে দেশব্যাপী আজ জাতীয় কংগ্রেস সত্যাগ্রহ আন্দোলন শুরু করেছে। ত্রিপুরা রাজ্যে এই সত্যাগ্রহ আন্দোলনে সামিল হয়ে আমরা গান্ধী মূর্তির পাদদেশে অবস্থান করছি। ত্রিপুরা প্রদেশ কংগ্রেস এই সত্যাগ্রহে সামিল হয়ে সমগ্র দেশবাসীর কাছে, রাজ্যবাসীর কাছে একটা বার্তাই দিতে চেয়েছি, গণতন্ত্রকে যারা অবরোধ করতে চাইছে, গণতান্ত্রিক প্রতিবাদকে যারা থামিয়ে দিতে চাইছে, গণতন্ত্রের মুখকে যারা অসংসদীয়ভাবে রুখে দিতে চাইছে, তাদের বিরুদ্ধে দেশবাসীকে জাগ্রত করা, ভারতবর্ষের জাতীয় কংগ্রেসকে, তার নেতা রাহুল গান্ধীকে যেভাবে দেশের মানুষ সমর্থনে এগিয়ে এসছে, ভারত জোড়ো কর্মসূচির মাধ্যমে দেশব্যাপী যে সমর্থনের জোয়ার আমরা লক্ষ্য করেছি, এতে নরেন্দ্র মোদী ভয় পেয়ে গিয়ে এই কর্মসূচিকে বানচাল করার চেষ্টা করে যখন ব্যর্থ হয়েছে, তখন রাহুল গান্ধীকে কিভাবে হেয় প্রতিপন্ন করা যায়, রাহুল গান্ধীর সদস্যপদ কেড়ে নিয়ে অন্যায়ভাবে, অসাংবিধানিকভাবে কিভাবে এই দেশে নরেন্দ্র মোদী এবং তার দল পুনরায় ক্ষমতায় ফিরতে পারে, সেই ষড়যন্ত্রে তারা লিপ্ত হয়েছে। আমরা তার তীব্র প্রতিবাদ জানাচ্ছি। Tini koktisalo Rajakhor Agartala o Bangla hani bana tisawi hakotor phiyokjakma sal palaijakha. Bangla habai baksa koktisalo Rajakhor Agartala o tongma Bangladesh Sohokari High Commission o hakotor phiyokjakmani sal tei hakotor sal palaijakha. O salo puila Bangla hani bana tisakha Sohokari High Commission habanogo, aboni yagulo Bangla hani dophani pha hwnwi sinijaknai Bongobondhu Sheikh Mujibur Rahmanni mangpli o khum boklaimani bisingtwi borom yapharlaikha. Bangladesh Sohokari High Commissioner Arif Mohammad, Sohokari High Commissioner ni puila tangphang Rezaul Hok Chowdhury no khobwi kubunirok. যে আজ 26শে মার্চ বাংলাদেশের মহান স্বাধীনতা দিবস এবং জাতীয় দিবস 2023। আজকে এই 26শে মার্চ, আজকের এই দিনের মধ্য দিয়ে বাংলাদেশ তার জন্মের 52 বছর পূর্ণ হলো। আজ 53তম মহান স্বাধীনতা দিবস ও জাতীয় দিবস হিসেবে আমরা এই ত্রিপুরা রাজ্যে রাজ্যবাসীকে নিয়ে আমরা সকালে এবং রাতে দুই পর্বে আমরা আমার বিশেষ প্রোগ্রাম আয়োজন করেছি। তো এই প্রোগ্রামের শুরুতে আজ সকালে আমরা জাতীয় সঙ্গীতের সাথে জাতীয় পতাকা উত্তোলনের মাধ্যমে দিবসটি শুরু করি। এর পরবর্তীতে আমরা এই রাজ্যের যারা অতিথিগণ আছে তাদেরকে নিয়ে আমরা বিশেষ দোয়া ও প্রার্থনার আয়োজন করেছি, যারা 1971 সালে আমাদের মহান মুক্তিযুদ্ধে নিহত 30 লক্ষ মানুষ এবং 2 লাখ সম্ভ্রমহারা মা বোন সহ এই মহান মুক্তিযুদ্ধে অবদানকারী সকলের জন্য দেশি বিদেশি সকল বন্ধুদের জন্য, যারা অবদান রেখেছেন তাদের জন্য বিশেষ দোয়া ও প্রার্থনা। পরবর্তীতে শহীদদের স্মরণে 1 মিনিট নীরবতা পালন করা হয় এবং এরপরে এই আজকের এই দিবস উপলক্ষে আমাদের বাংলাদেশের মহামান্য রাষ্ট্রপতি, মাননীয় প্রধানমন্ত্রী, মাননীয় পররাষ্ট্রমন্ত্রী, মাননীয় পররাষ্ট্র প্রতিমন্ত্রী যে বাণীসমূহ দিয়েছেন তা পাঠ করা হবে এবং এরপরে এই জাতির পিতার প্রতিকৃতিতে পুষ্পস্তবকের মাধ্যমে শ্রদ্ধা নিবেদন করা হবে এবং এর মাধ্যমে আমাদের প্রথম পর্ব শেষ হবে এবং দ্বিতীয় পর্ব শুরু হবে আজ সন্ধ্যা 7টার সময়, যেখানে এই আগরতলাস্থ হোটেল পোলো টাওয়ারের ব্যাংকুয়েট হলে আমরা একটি গ্র্যান্ড রিসিপশনের আয়োজন করেছি, যেখানে আমরা আমন্ত্রণ জানিয়েছি রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রী সহ সর্বস্তরের জনগণের বিভিন্ন শ্রেণী পেশা মানুষকে আমরা আজকের এই প্রোগ্রামে আমন্ত্রণ জানিয়েছি, যেখানে আমরা মূলত খুব অল্প কথায় আমরা দুই দেশের সম্পর্ক এবং বাংলাদেশের আজকের এই 52 বছরে বাংলাদেশের অর্জনসমূহ এবং বিশেষ করে এই ত্রিপুরা সহ ভারতের মুক্তিযুদ্ধের সময়কালীন অবদান নিয়ে আলোচনা করে পরবর্তীতে একটি সাংস্কৃতিক অনুষ্ঠান হবে এবং উপস্থিত অতিথিবৃন্দদের জন্য আমরা ওখানে আপ্যায়নের ব্যবস্থা রেখেছি এবং এর মাধ্যমে আমাদের আজকের এই দিনের এই ন্যাশনাল ডে, জাতীয় দিবস উদযাপন অনুষ্ঠান শেষ হবে। Dinobandhu kamini Bishilokshmi Debbarmani nobar watwi phaiwi tongthai nok kwrwi wngma bai hapangni thani nok khungsa tang rwdi hwnwi chubachu sankha. Tiprasarokni kwpal hamya da kwlaikha eba seleng da kwlaikha sana kok kwrwikha. Jeswk phano bolong bisingo habdi nok tila phila wak kebeng sudu kwrwi nuknai. Chukru bakru. Yang bolong kami buya, doli ganani kami buya, thairogo hwnkhe dewal kwkak mwkak nok tila phila mamungno nuknai. Yang hapangni sepsa maya kok silchamung khuk thangmung kwrwi. Baksabo mano, baksabo maya. Manani hwnkhe manino kulpaiya, mayani hwnkhe hapangni thanio maya mamang jora thwgwino obo haino yak buksani kok silchamung. Obo hai kheno Bishilokshmi Debbarmani nukhungbo kami Dinobandhu kami Obichoron bisini bising khopjak Lephanga RD blockni bisingo. Thangnai bisi nwichi ba yaksi hapangni jorao bo sep sap rwjakliya, BJP IPFT hapangni jorao bo haino mungsa sep sap maliya. Obo haino kok silchakha Bishilokshmi Debbarma. Watwi nobar kotor phaimani jorao nok kakjak nugwi amchainino MDC Roniel Debbarma swnam rwkha tin nok bisingni swkang. Tabuk dewal baijak kakjak tin nok chukru kuru wngjak. Tabuk TTADC o khe ba Tipra Motha hapang, haste o khe ba BJP hapang. O jora hamyao TTADC hapang tei BJP haste hapangni thanio chubachu sankha Bishilokshmi Debbarma. Bisi bwswk romwi wngta hai khe nok huk kwbai khe se wngwi tong? 3-4 bosor. 3-4 bosor. Emne hapangni bwkhaktwi kunu suida maya da? Kunu suida maya. Tabuk se jora twi maya kho. Emne ration card rok da tong nini? Ration card tongo. Nini cycle da tong? Ani cycle. Langma chokha. Emne bata rok da mansa? Bata mankha. Mankha. Cherai rok khe khorok bwswk tong? Khoroknwi, bwrwi rok mama. Bwrwi rok mama khoroknwi. Pori de tongbai? Pori tongo. Nwng khe emne tabuk se jora twi tamung rok khaiwi choli tongo nukhung rok? Eko kam rok mankhe bo kam rok khaikha. Hwnkhe maya hwnkhe bo nok rok bo haino tongna kwlaikha ta. Del del to kam rok maya hwnkhe. Emne hapangni bwkhaktwi nini jeta nok huk maya kho? Maya kho. Tabuk se jora twi. CPM 25 bosor chama yagulo, IPFT, BJP haima yagulo sorkar. Tabuk se jora maya kho da? CPM sorkar chaphuru bo maya, tabuk se jora maya kho. Tabuk BJP hapangno tamo kwchana muchung nok hukni bagwi? BJP hapangno nok rok aro chini twi nwngjaknai kol rok bo kwrwi, kol rok kairwi thwi hinwi uansukma ta. O nok khe sabo tanglangmani? Chini sir Ronel. Sir Ronel tangwi kwlangmani nokno? O nok bai phuru, hai se ble? Bini baithangni rang bai amtwi hai khe chubachu khailangmani? Nokni nukhungo? Ani nukhungo tei o chini motha rok bo ta, jotono help khaibai ta. Sir Ronel amtwi hai khe nokni nukhung tang rwphaikha ta. O kamini mung? Dinobandhu Para. Nini mung? Biswalakshmi Debbarma. Ponchayat boro? Ponchayat Obichoron. Obichoron. Block khe? Lephunga. Tini koktisalo Maharani Kanchan Prabha Devi ni mangthong swnamjakmano phiyogwi rwkha EM Boboranjan Reang, MLA Philip Kumar Reang, North Zonal Chairman Dipali Reang tei kubuni adongrok. Kanchanpur mung pharjakmani laibuma wngkha Maharani Kanchan Prabha Devi Kanchanpuro Sosti Somiti hwnwi thai bagwi rwmani bagwino Kanchanpur bumung pharjago. Aboni bagwino tini koktisalo Maharani Kanchan Prabha Devi ni mangthong swnamwi rwkha. Tei tini koktisalo o mangthongno phiyogwi rwkha EM Boboranjan Reang, MLA Philip Kumar Reang, North Zonal Chairman Dipali Reang no khobwi tei kubuni adongrok. Khe puilano khakchangma yaphaio, tini bo pandano jai khenaima chini ZDO, Executive Engineer, akhe Zonal ni Chairman, aboni loge o khakchangma yaphaio, ro o phaimai sing phainai chini bromnang EMS, EM LRS, Brem Phata, aboni loge phaimai sing phainai ro o Zonal Chairman, akhe Zonal ni Vice Chairman, chini Laljuri ni Sub Zonal Chairman, ZDO, Executive Engineer, aboni loge o phaimai sing phainai chini hakchal ni aini tangsong pal, Takarjala ni Sub Zonal Chairman Apon, khe aboni loge o khakchangma nangno tahama riphio tini chwngle saklomo nung phi thaha bose saklomo tongya pho khaphang tongthaya kmai sike nang satungo tongma tongmi ang akhe hingle chungnaiya chungmoya bose asa khe o bwskango nangni panda pho saklom keha bebosta khe nang bo ye khe bo jora maiha. Thaya thaini sana bo ye ang kma samaini mai sike chwng sio chini Maharani, kahama khe bini itihas bo Madhya Pradesh ni Bundelkhand ni wngye phaimo khe bini somoyo no bo merger agreement 1947 ba 1949 no Bharat ha bai chini bo Tripura ha merger wngmo. Khe bung bekhe tini chwngno aphuru naikol ye twi phaimo. Tini bo chini Kanchanpur ha pho bini rimo bai se tini bo Kanchanpur hiye chwng khe o. Khe chwng bari khe palnang sei tini bini brom no chwng chini history no bo chini ADC haphang ni wng ye bini mukmui no chwng ro maimi bari palnang sei. Khe chwng jeba bwskango khe ni pho chini history no chwng nainai nango. Je jati, je dopha bini history no, bini kaimung chumung no tengmaya hwnkhe abo jati, abo community abo le kwma thango. Tini tei phoro nukha, tei pho chini Kaubru bai Purbe rwchapmo bari khe khaphang khakchangmo nugo. Aboni yaguo chini Chakma mata song, wngkhuyo song, brang pho ro o brani kaimung chumung no saha. Hinkhe aboni bwskango chwng nuknai chini Bruni mwsamung pho. Khe buding no chwng chini kaimung chumung no chwng larwk nango. Mai se khe nung larwk ya. Tabuksuk jorani Kokborok koktwma aswk jora twino. Teibo nangkukmani koktwma saimana bagwi choyawi naitongdi Swrangchati. 24 মার্চ থেকে 5ই এপ্রিল পর্যন্ত চলবে 41তম আগরতলা বইমেলা। হাপানিয়ার আন্তর্জাতিক মেলা প্রাঙ্গণে আয়োজিত এই ঐতিহ্যবাহী মেলায় 24 মার্চ থেকে 5ই এপ্রিল এই 13 দিন পুস্তকপ্রেমীদের যাতায়াতের সুবিধার্থে থাকবে বিনামূল্যে বাস পরিষেবা। মেলায় যাবার জন্য বাস ছাড়বে রাধানগর bus stand, Chandrapur motor stand এবং রবীন্দ্র শতবার্ষিকী ভবনের সামনে থেকে। সব বাস বটতলা নাগেরজোলা হয়ে মেলা প্রাঙ্গণে যাবে। ফেরার পথে মেলা প্রাঙ্গণ থেকে বাস নাগেরজোলা বটতলা হয়ে রাধানগর bus stand, Chandrapur motor stand এবং রবীন্দ্র শতবার্ষিকী ভবনের সামনে ফিরবে। বাস পরিষেবা প্রতিদিন দুপুর 1টা 30 মিনিট থেকে রাত 9টা 30 মিনিট পর্যন্ত থাকবে। তথ্য ও সংস্কৃতি দপ্তর কর্তৃক প্রচারিত। ন্যাশনাল স্কলারশিপ পোর্টালের মাধ্যমে নির্ধারিত সময়সীমা এনএসপিতে আবেদন জমা অথবা পুনরায় জমা এবং যাচাইকরণের জন্য বর্ধিত scholarship.gov.in সারণীতে দেওয়া হয়েছে। প্রাক মেট্রিক অথবা প্রি মেট্রিক নবম এবং দশম শ্রেণীর বৃত্তি পুনরায় জমা এবং যাচাইকরণ বর্ধিত তারিখ অথবা সময়রেখা। এসটি শিক্ষার্থীদের আবেদন জমা অথবা নিবন্ধন 3রা এপ্রিল 2023 পর্যন্ত। ইনস্টিটিউট স্তর INO যাচাইকরণ অথবা পূর্ণ যাচাইকরণ ত্রুটিপূর্ণ আবেদন 5ই এপ্রিল 2023 পর্যন্ত, জেলা স্তর DNO যাচাইকরণ 11ই এপ্রিল 2023 পর্যন্ত, রাজ্য স্তরের যাচাইকরণ অথবা অনুমোদন 15ই এপ্রিল 2023 পর্যন্ত। পোস্ট ম্যাট্রিক বৃত্তি ST ছাত্রদের দ্বারা আবেদন জমা অথবা পুনরায় জমা দেওয়া 3রা এপ্রিল 2023 পর্যন্ত। ইনস্টিটিউট স্তর INO যাচাইকরণ অথবা পূর্ণ যাচাইকরণ ত্রুটিপূর্ণ আবেদন 5ই এপ্রিল 2023 পর্যন্ত। জেলা স্তর DNO যাচাইকরণ 11ই এপ্রিল 2023 পর্যন্ত। রাজ্য স্তরের যাচাইকরণ অথবা অনুমোদন 15ই এপ্রিল 2023 পর্যন্ত। অন্যান্য শর্তাবলী অপরিবর্তিত থাকবে। এই বিজ্ঞপ্তিটি সমস্ত সংশ্লিষ্ট প্রতিষ্ঠানের প্রধান অথবা অধ্যক্ষ অথবা জেলা কল্যাণ আধিকারিক অথবা জেলা শিক্ষা অফিসার এবং মহকুমা কল্যাণ আধিকারিকদের দ্বারা ছাত্রদের নজরে আনতে হবে। সংশ্লিষ্ট জেলা নোডাল আধিকারিকদের DNO এতদ্বারা সংশ্লিষ্ট ইনস্টিটিউট নোডাল অফিসারদের INO বা ছাত্রদের national scholarship portal NSP এর মাধ্যমে তাদের আবেদন জমা দিতে অথবা পুনরায় জমা দেওয়ার জন্য এবং তাদের রাজ্যের বাইরে অধ্যয়নরত ছাত্রদের কঠোরভাবে জমা দেওয়ার জন্য নির্দেশ দেওয়া হয়েছে। সংশ্লিষ্টদের কাছে নথির অনুলিপি NSP-তে আপলোড করা। জেলা শিক্ষা অফিসার DEO অথবা DNO নির্ধারিত তারিখ অথবা সময়ের মধ্যে আদিবাসী কল্যাণ সংশ্লিষ্ট DNOs অথবা INOs অথবা ছাত্ররা তা করতে ব্যর্থ হলে বিভাগ দায়ী থাকবে না। উপরোক্ত কাজটি উপরে টেবিলে উল্লেখিত নির্ধারিত তারিখ অথবা সময়ের মধ্যে শিক্ষার্থীর দ্বারা অনুসরণ করা পদক্ষেপ। 1, NSP-তে ST ছাত্রদের দ্বারা আবেদন জমা অথবা নিবন্ধন অথবা ত্রুটিপূর্ণ আবেদন পুনরায় জমা দেওয়া। 2, NSP-তে ইনস্টিটিউট স্তরে অনলাইন যাচাই অথবা পুনরায় যাচাই করুন। 3, সংশ্লিষ্ট জেলা শিক্ষা অফিসে রাজ্যের বাইরে অধ্যয়নরত শিক্ষার্থীদের দ্বারা সমস্ত প্রয়োজনীয় নথির hard copy upload করা হয়েছে তা জমা দিন। পরিচালনায় উপজাতি কল্যাণ মন্ত্রণালয়, ত্রিপুরা সরকার। Kami amchio tongnai Tiprasarokni bagwi belaino koktwma kaham. Kaham rwng porinani, kuchuk rwng swrwngnani bagwi phataro thangwi, hakchalo thangwi swrwngna nangliya. Rang puisa biyalno twiwi khorok mihimnabo nangliya. Nini nok duglamni ganao no manthoknai kaham rwng swrwngnani sep. Mandwi Kairwi Don Bosco English Medium rwngnogo. Mandwi Don Bosco songchajakmani yagulni simi lai thangnai kisaswk bisi romwi madhyamik tei kuchuk madhyamikni final amchaimungrogo kaham wngkhari manwi record khlaiwi tabuk rwngnok mung kaham manwi tongo. 2019-20 bisi madhyamik amchaimung rwthani 100% pass khlai baikha. 2021 bisio khorok 24 swrwngnairok madhyamik amchaimungo achukmani, khorok 7 90%, khorok 15 80% tei khorok 6 70% mark manwi pass khlaikha. 2022 bisio bo khorok 31 amchaimungo achukha, aboni bisingo khorok 10 first division mankha, khorok 20 second division tei third division mankha khoroksa. Kuchuk madhyamik amchaimungo khorok 14 amchaimungo achukha, aboni bisingo khoroknwi first division tei khorok 11 second division, supplementary o tongo khoroksa. Abo hai kheno rwngnogo bisi bisi kaham result khlai tongo. Abo simiya rwng swrwngmani logi logi sakduk mangduk kaham tonna bagwi juda juda thwng bataimungbo thwng rwjago. Hukumu mukumu rwkjak rwchapmung mwsamung, buphang waphang kaiwi tongkhor kwkrwk tonnani swrwngnairokni bisingo sicharwmung pandabo khlaijago. Swrwngnairokni bagwi simiya swrwngwi paijak samung manyarokni bagwibo phwrwngwi ajinani sep kaham tongo. Kwtal recruitment twlangwi tongo maths, science, geography tei computer no twiwi. Nini rwngmung tongkhe chukmari post graduate ni logio BA tongkhe o sep kaham nwngbo nawi mano. Nini koimung bwlai rohorna bagwi email twi kwrwngwi mano. Email wngkha dbsmandwi19@gmail.com. Rwngnogo swrwngwi kaham result khlaimani logi logi study tour rokbo twlangjagwi tongo. Teibo kaham koktwma wngkha swrwngna bagwi rang puisa bai biyal bai kasujagwi tongkhe bigra chukya nukhungrok wanana nangliya. Rang kisa baino tei EMI ni bisingtwibo porina sep naharwi mano. Haikhe tei tamoni lerwi tongsi, daktino chwngbai kwrwngdi.